وأصحابه ومن تبعهم أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Hadirin ahli pengawasan jamaah Masjid Husnul Khotimah, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Alhamdulillah, puji syukur laksanakan ke Allah Subhanahu wa taala. Bila Allah masih masihan pituduh bari nulungan kawan sadayana biasa istiqomahan di pangaosan. Soksanaos memang panginten kondisi raosna mason tenteh leleson ngantosan buka, tapi ayeuna salib ngantosan buka. Nah, bari pangaosan. Tapi insyaallah ibatan pulang nyantai ngantosan buka sareng ngantosan buka nabari ngaos insyaallah langkung utami kene bari ngaos. Sholawat wa salam ala salamina dileretkeun kanjeng kapanutan urang sadayana Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka kulawartina sareng para sahabat oge ka tabi'in tabi'atna. Para jamaah di pangaosan sadayana, panginten ieu mah saayana waktosnya, saayana waktos ayeuna ge tos tabuh 5 langkung 8 5 langkung 10. Mohon sahur nembe raos nama bari leleson ngantosan buka teh nya kayak kandung rom beras layunan kana takjil nya. Takjil teh babasan tina takjil ari takjil teh babasan tina enggal-enggalan buka bergegas buka, tapi tina segi penulisan Latin bahasa Indonesia seperti seperti takjil buka gitu nya. Masalah takjil enten maka berburu makanan takjil maksudna mah bersegera berbuka puasa. Mugi-mugi kusian ngaos ya salam amin. Insyaallah ngaos urang bakal salam tina neraka amin. Pan ieu nya dina salah satu kitab diterangkeun dina kitab Minhajul Abidin. Ayat seorang ulama besar namanya Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Anjeunna mujahadah salami 30 tahun. Mujahadatun nafsi, riyadotun nafsi, ngalati jiwana salami 30 tahun. Sawmatan mawajatu, aku tidak menemukan sesuatu selama aku mujahadah selama 30 tahun tidak menemukan yang lebih sulit daripada ilmu agama, yang lebih sulit daripada mempelajari ilmu agama dan yang ada hubungan dengan ilmu agama. Karena saking sulitnya ada orang yang memang betah sanggup bertahan berlama-lama, ada yang tidak sanggup. Yang sanggup berlama-lama menjadi azaibul ulama, menjadi seorang azaibul rijal, menjadi seorang tokoh agama yang tangguh. Yang tidak sanggup kadang-kadang zaman dan jadi tokoh, jadi orang bodoh pun tidak. Saking abadna tantangan alaik awarin anu yang aya hubungan dengan sami ajar ilmu agama duikeun kajian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumkeun utulitu lailatan mi'raj ra'aitu aktsara ahlina al-fuqara
sawartos abdi dimi'rajkeun dinawuyan dimi'rajkeun abdi diajak tu malaikat Jibril, diajak ningal eusikna neraka. Lajeng katingal tu abdi katingal seseueurana ahli neraka teh jalmi-jalmi akhir. Kalau akhir peran akhirnya jangan akhir kumaha jangan akhir sesuatu jangan penghuni neraka. Kok bisa? Duitkan ke para sahabat bertanya-tanya, kalau orang kafir di dunia jadi penghuni neraka di akhirat, rugi 2 kalinya. Di dunia sudah akhir, di akhirat berkanan. Namun terakhir teh jalmi nu teu kagungan harta banda bari teu kagungan jalan usaha, sehingga jauh dari kata untuk mencukupi kehidupan. Masih mendingan jalmi miskin, masih mendingan ieu mah akhir. Di dunia bayangan sahabat jadi fakir di dunia di akhirat, sehingga harus ke minimal yang dimaksud fakir bukan orang-orang fakir, orang yang fakir dari harta benda. Apa jawaban Rasulullah? Bal minal ilmi. Tidak, yang dimaksud orang fakir yang masuk neraka bukan orang fakir harta benda, tapi orang yang fakir, orang fakir dari ilmu agama, dalam arti orang yang tak memiliki ilmu agama. Kenapa? Kata Imam Ghazali, wa man lam yata'allam ilma lam yata'atta alaihi ahkamul ibad wal qiyamu bihuquqiha. Orang yang tidak mempelajari ilmu agama tidak akan mudah baginya untuk memahami hukum ibadah, dan tidak akan bisa bagi dia untuk melaksanakan hak-hak ibadah itu sendiri. Hukum ibadah tidak paham, ketika tidak mengerti, tidak tahu hukum ibadah, maka orang tidak tertarik dengan yang namanya ibadah. Ketika tidak tertarik yang namanya ibadah, maka dia tidak akan mau melaksanakan ibadah. Ibadahnya tidak mau, apalagi mempelajari ilmu. Sementara mempelajari ilmu ibadah lumayan, agak lumayan. Sementara ibadah sesuatu yang tidak pernah lepas sampai kapanpun dia namanya manusia. Kenapa? Karena penciptaan manusia sendiri oleh Allah itu karena ilmu dan karena ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia itu supaya ibadah pada kami. Sementara tidak akan pernah bisa ibadah kalau tidak tahu ilmunya. Berarti bahwa ciptakan manusia untuk ilmu dan ibadah. Sementara bagaimana mungkin bisa ibadah kalau seseorang memang tidak memahami hukum dan tidak mengerti isi daripada praktek ilmu ibadah itu sendiri. Oh, pantas. Jadi orang-orang yang tidak memahami ilmu agama sangat beresiko untuk dihukum oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, lalu dihukumkan bagaimana kalau kita sudah berusaha belajar rajin tapi tetap tidak paham? Insya Allah tidak termasuk yang itu. Karena yang termasuk hukum minat ilmi di situ orang yang memang tidak memahami dan tidak pernah belajar. Karena orang yang tidak memahami dan tidak pernah belajar termasuk mansurun, orang yang berdosa. Sementara orang yang mau belajar sekalipun tetap tidak bisa memahami, tidak termasuk mansurun tapi mansurun, orang yang cuma. Oleh karena itu sangat perlu kita untuk tetap berbahagia, bisa duduk istiqomah sampai saat ini sekalipun dalam keadaan perut lumayan.
Karena hari-hari berpuasa ada kondisi kita tetap fit seperti layaknya tidak berpuasa. Ada kadang kita menghadapi satu hari yang kayaknya lelah, misalnya ayanan itu, sok ayanan itu. Tapi elegan, itulah tantangan orang yang beribadah pada Allah. Itulah tantangan orang yang beribadah pada Allah. Orang yang dituntut beribadah pada Allah seperti kita tidak pernah bisa beribadah pada Allah apabila kita tidak bisa memenuhi dua syarat untuk melaksanakan ibadah pada Allah. Apa dua syarat tersebut? Kata Imam Ghazali begini, man azama ala ibadatillahi subhanahu yajibu awalan ayyazima ala sabri qabil. Sajal al-nazam koyum biasa ibadah ke Allah. Sajal al-nazam koyum ibadah biasa ibadah ke Allah. Nah, ngazam kemauan keras. Ketika orang sudah sadar tentang hukum ibadah, ketika sudah sadar dia ingin mengabdikan diri untuk berkhidmat pada Allah, untuk mengabdikan diri lewat ibadah pada Allah, maka seseorang tidak akan mungkin bisa ibadah pada Allah kalau dia tidak punya azam. Nah, azam kemauan keras untuk beribadah pada Allah. Dan untuk bisa membuktikan kemauan keras ibadah pada Allah hanya bisa terlaksana apabila memenuhi dua syarat. Yang pertama, yajibu awalan ayyazima ala sabri tawil. Hukumnya wajib. Tahap pertama bagi kita yang ingin betul-betul bisa beribadah pada tahap pertama adalah kita mesti punya kemauan keras untuk siap bersabar, untuk siap sabar dengan waktu yang tidak terbatas. Kita siap sabar dalam waktu yang tidak terbatas. Kenapa tidak terbatas? Karena ibadah itu sendiri tidak terbatas. Selama kita hidup, kita wajib melaksanakan ibadah. Selama kita melaksanakan ibadah, kita wajib untuk tetap bersabar. Kalau kita tidak mempersiapkan diri untuk sabar, kita tidak akan pernah bisa ibadah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ayyuwatina nafsahu ala ihtimalil masyaqqil 'azimah al-mutawaliyah ilal maut. Syarat yang kedua, kita harus siap, kita harus menempatkan diri kita ayyuwatina. Nawan ayyuwatina teh nempatin diri urang sina dodok terang dodok. Dodok hayam terang hayam. Cik atuh sok pasangkeun kadana, sok siapkeun sina rauskeun ke hayam dodok dirinya. Naon dodok teh? Sina betah. Cuma paham bahwa hayam moal ujug-ujug paham. Ayam moal ujug-ujug dodok hater. Sehingga bahasana ayyuwatina sesering mungkin maksakeun diri sina dodok. Naon dodok teh? Ngabebetah diri nalika ngalaksanakeun ibadah. Kunaon? Tuku maksakeun sok sanaos memang majunan kamasyakatan anu berkepanjangan sampai kapan? Masyarakat sampai mati. Masyarakat saul Imam Ghazali. Berarti kumaha? Bapak biasana naon?
Hiji waktu giliran dinten Ahad jaba Ramadan deui kaayaan waktosna lapan deui raosna mangantosan buka teh bari leson ieu calik ngadamu panaosan. Tapi itulah katos teras Bapak bae calik di dieu maksakeun da bagian panaosan. Paksakeun ngalengkakeun sampean calik di dieu. Bermenit-menit hampir 1 jam bari kaayaan lapan. Bapak calik di dieu bari kaayaan lapan. Aya biasa-biasa aya karaos lapar pisan Bapak maksakeun di dieu namina ayyuwatina nafsahu ihtimalal masyakil azimah namina berusaha nempatkeun diri urang dodok berusaha nanggung kana kamasyakatan anu berpanjang wayahna insyaallah upami urang tiasa minasa batos itu insyaallah urang bakal jadi azaimul rijal bakal jadi tokoh an kukuh an tangguh harus siap masihan contoh saya kagak siap. Kalau tidak seperti itu saat ini kita seperti ini orang tertangguh kita tidak punya kemauan keras dan kita tidak siap untuk memaksakan diri menghadapi tantangan masyarakat ketika beribadah sholat seperti ngaji maka di kemudian waktu sudah tidak akan ada lagi orang yang ngaji. Kita masih memaksakan diri, mungkin anak cucu kita tidak mau. Kenapa? Karena kitanya tidak pandai memberi contoh. Hadirin jamaah Al-Musan rahimahullah, itu motivasi Imam Ghazali. Motivasi Imam Ghazali salajengna urang lajengkeun kana ajaran. Saya sabar menit, saya 20 menit. Laku. Qala al-musannif rahimahullah wal madmadatu ba'da ghusl kaffaini wa yahsulu aslu sunnati fiha bi idkhalil ma'am sawa'un adamu fihi wa mati amla fa in arada al-amal majjahu salajengna tina saparina pasunatan hidup anu sunah tina nalika teh umur sahabat dan membaca pandangan dua maka disunahkan umur berumur sareng kasunahan berumur apa nanti umur itu tos berhasil ku sebatas ngalebetkeun cai kana baham kana mulut. Nah memang diputerkeun dina baham nadui kana dinding-dinding baham sekitar baham bari disemprotkeun deui akan teu. Maksana kieu bahwa upami urang kumur-kumurnya Sumawona kamu sapa jami dada ieu menuju Ramadan lah kumur-kumur itu pada lebetkeun kitu bae apa semprotkeun nya. Sok sanaos teu diputer ke dina baham teu dikocok dina baham itu tos kaetan ngalaksanakeun sunnah. Tos kaetan ngalaksanakeun sunnah. Ngan upami nu sampurna umur anu sampurna nyaeta saratna diputerkeun dina baham kocok-kocok lanjut disepkeun itu nu sampurna mah dilebetkeun kana baham dikocok diputerkeun lanjut disemprotkeun nya kumaha upami teu disemprotkeun
upami teu disemprotkeun maka teu kalebet umur-umur anu sampurna, cuma sebatas ngalaksanakeun sunnah wungkul. Kuyang kumaha ngalebetkeun cai kana baham teu disemprotkeun tapi kadieuleug saur di dieu bi alam yudirhu awalam lumajhu bi anib talaahu. Kuyen dilebetkeun kana baham langsung disemprotkeun atanapi dilebetkeun kana bahamnya diputerkeun tapi teu disemprotkeun. Janten kalebet itu sampurna. Sarata sampurna dia dilebetkeun diputerkeun disemprotkeun. Anapun upami dilebetkeun langsung disemprotkeun atanapi dilebetkeun kana diputerkeun tapi dielep maka eta teh kalebet sampurna. Berarti sampurna kumur-kumur teh dilebetkeun kana baham diputerkeun lajeng disemprotkeun. Upami dilebetkeun wungkul dan langsung disemprotkeun teh kalebet amal, pon kitu deui upami dilebetkeun kana baham diputerkeun tapi dielep teh disemprotkeun eta teh kalebet amal. Tah. Kan dilebet kani ngaku pami Ramadan mah teu nyanyi. Itu nuju Ramadan ieu mah haruskeun nabi anit talau teh upami henteu nuju salam gitu. Hada sabiin alga al-aqol. Bari aya kasunahan. Dina nalika kumur-kumur, nah janten saja bina muterkeun teh, saja bina muterkeun teh, bari nyebrotkeun teh aya tabiat anu hukumna sunah anu terpisah. Katos emutkeun nembe sampurna kumur-kumur kudu diputerkeun bari disemprotkeun upami teu aya duanana teu sampurna berarti cuma sebatas sunah. Tapi dina kasunan kumur-kumur aya kasunan terpisah naon wa yudamu ayyubaligu fil madad wal istinsak fi haqqi illa bi haqqis shaim fa tuqrabul al-mubalagha khasyata ifsadis shaum. Ngan disina nalika kumur-kumur disunahkeun berlebihan. Naon berlebihan teh? Kuyen muter bari korolong. Nah, cuma terkesan pikul kebiasaan, terkesan naon sajoroknya, mohon, tapi sunnah. Nya aya cara nanti kuma berlebihan ku cara nenggal maksudna supados janten nyasar ka bagian anu pangker. Tapi ayana ka hukuman sunnah al-mubalagho berlebihan teh nya eta mah dijami anu nuju teu puasa. Kumaha puasa? Anapun pikeun jami anu puasa seperti Ramadan atau pisalian Ramadan maka berlebihan dina kumur hukumna makruh. Naon alasanna makruh? Karena rempan awatos manakala berlebihan biasa akibatkeun kana batalna puasa. Karena kieu pan korol-korol teh nenggaknya korol-korol nenggak eta ku aya badan resiko katalanjuran lebet itu lebih besar kemungkinan resiko katalanjuran tertelat itu besar kemungkinan nu mawi karena manakala nenggak berlebihan itu besar kemungkinan untuk ada yang tertelan maka dihukumi makruh. Sehingga upami kajantan tertelan batal puasa. Kumaha upami kumur biasa teras bae anu kaleuh batal henteu eta mah. Nya contoh ieu mah wuduna kumur-kumurna biasa. Kumur-kumurna biasa bae wajar-wajar bae nya. Dan diputerkeun sebrot, puterkeun sebrot. Aya bae nuju muterkeun punya haja aya nu kalah. Teu batal ieu naon madina
karena ayana timbulna kata lanjuran tina perkara anu disyariatkeun. Karena berkumur itu ketika berpuasa maupun tidak berpuasa tetap disunahkan. Yang tidak disunahkan adalah berlebihan. Berlebihan ketika berkumur dan ketika berpuasa itu makruh, sangat tidak dianjurkan. Seperti sana dan naminate yang sedang cari karena pangabuk istinsak juga disunahkan berlebihan di luar ketika tidak berpuasa ataupun ketika dalam puasa itu sangat tidak dianjurkan karena berlebihan dihukumi makruh. Alasan hal hukumi makruh menjaga supaya tidak terjadi terlanjur ada air istinsak masuk. Memang kumaha gitu pancil batasan anaknya, batasan yang membatasi antara bagian mulut dan bagian dada yang membatalkan puasa adalah makruh. Adapun di hidung adalah ujung khaisul, tungtung juga panggung. Tungtung juga panggung. Ini dia. Upang kurang menyingsercai karena pangabung nyerocai. Selama tidak berlebihan tidak ada. Ketika berlebihan ada ditarik sapuannya sehingga nyampe ke dia ngalampungan ujung dia, maka itu membatalkan puasa. Adapun upami terlanjur masuk karena lomba hidung ke dia, tapi memang teu aya berlebihan. Tanpa sengaja nuju ningsuk cai kana panggung bersin pan kaserot mohon nuju ningsuk cai kana panggung kumur-kumur sareng ningsuk kana panggung bade bersin pan biasana bade bersin sok narik napasnya eta mah pan nya tanpa sengaja teu kaserot katarik tolgot kaserotkeun pan geus katarik kalebet maka itu tidak membatalkan sah. Wa inna hulimat udah shaim al-muharrikatu lisyahwat ma'anna illata fi kullin khasyatu ifsadi shaum li anna al-mubalagha matlubatun fil jumlah wa asluha matlub bi khilafil qublah abi cenah aya patanosan. Kenapa berlebihan ketika berkumur atau istinsak bagi orang yang berpuasa hukumnya makruh? Kenapa tidak diharamkan saja? Padahal sama, padahal alasan makruh karena khawatir membatalkan puasa. Saya mau tanya kenapa hukum makruh, tapi kenapa bahwa mencium yang bisa membangkitkan birahi, membangkitkan syahwat itu dihukumi haram, tidak dihukumi makruh. Ya, cuma jangan santri jangan kiranya menuju saum, ningali isi dan nikah katingan gumulang pisahnya, katingan gumulang pisahnya, katingan temenor. Teras baik. Karena tertarik meninggal cantik nanu jantan bojona nuju kalaka nium mesun bojona pudi sun bojona teh ngabangkitkeun sawat ya ngabangkitkeun sawat anu dikhawatirkeun ketika sawat bangkit biasa dibutuhkan keluar mani tah abdi bade protes cenah kunaon adi ngesun istrina di hukuman nganium istrina di hukuman haram padahal sami bae dikhawatirkeun mata batal karena puasa
kunaon tadi hukuman makruh sepertosana berlebihan dina nalika wudu padahal elas nama alasan sami khawatir membatalkan puasa. Kenapa? Syariat. Kenapa? Alasan kieu pilih protes. Li'anna al-mubalaghah matlubatun fil jumlah wa asluhan makruh. Karena bahwa berlebihan dina kumur-kumur numawi ketika berpuasa dihukuman, ketika berpuasa dihukum makruh, karena ketika tidak berpuasa mah dina asana dianjurkan disunahkan. Saja piteta andai kemudian kata mubalaghah, kata lajuran yang batal cuma satu orang. Tapi samentamis memina-mina nyium pengakuan yang bisa membangkitkan diri di nafil kubla ya zam alif itu syaksain. Ya, bahwa ketika terjadi maka bisa membatalkan dua orang, dua pihak-pihak yang mencium dan pihak yang mencium. Karena saja piteta bahwa ketika sedang berpuasa, ketika sedang berpuasa kan tidak dianjurkan mencium, sementara kumur-kumurnya tetap dianjurkan. Numawi yang tidak dianjurkan adalah mubalaghah. Bukan kumur-kumurna, sementara ketika berpuasa menciumna. Sekalipun tidak berlebihan, upami akibatkan karena bangkitkan birahi itu awal dibatalkan puasanya dengan benar. Wa aidan al-maniu ma'udafi fala yumkinu manhu idza nazala fi khilafati ma'rifatah fa yumkinu manhu bisa dihaltihi. Alasan lain karena ketika birahi sudah bangkit dan ketika air mani sudah keluar dari tempat keluar maka sudah tidak bisa ditahan karena sifatnya naon tadapuk tinggi serot maka tidak bisa ditahan. Sementara wisnunamina mubalaghah numawi hukuman haram alasan dari karena ketika hampir air terlanjur tertelan karena ada berlebihan kumur-kumur masih bisa ditahan dengan cara bisa dihalui dengan cara menutup tenggorokan. Jadi karena berbagai alasan maka berlebihan ketika kumur-kumur dihukumi makruh bagi orang yang berpuasa, sementara mencium yang membangkitkan birahi dihukumi haram. Itu kalau disebutkan kalau sakit gitu karena salahnya melakukan begitu. Ya, bahwa ya aturan kalau pikiran kan mempelajari hukum syarat. Kan seperti tadi alasan seperti itu. Saud ulama sabina mengarang kita lagi. Karena alasan karena bahwa ketika berpuasa seperti tadi bahwa namanya kumur-kumur istisaq itu tetap disunahkan. Sementara yang dilarang adalah yang makruh adalah mubalaghah. Sementara mencium itu tidak disunahkan ketika berpuasa. Tidak ada kesunahan. Terlebih lagi yang membangkitkan birahi maka bukan sunah itu sudah haram. Datang ayat asal sunah tadi kumur-kumurna. Timbul patarasan nembepan hukumna makruh, berlebihan ketika berkumur hukumna makruh. Lajeng kumaha upami aya dugaan Tuhan ya panemukeun
ketika berpuasa kumur-kumur itu hukum berlebihan, ketika berkumur itu hukumnya makruh. Kumaha pamikir ada dugaan kuat andai kita kumur-kumur, berlebihan, maka ada dugaan kuat akan ada yang terlanjur tertelan. Kumaha pamikitu, apakah dengan ada dugaan kuat berlebihan ketika berkumur-kumur tetap makruh ataukah berubah hukum? Selalu dia Lisani min fadli tahrumul mubalaghatu 'inda Allah lisaqil ma ila jawfihi. Tentang bikin jaminan puasa. Hukumnya diharamkan berlebihan ketika berkumur-kumur apabila ada dugaan kuat dengan berlebihan akan ada yang terlanjur tertelan, maka itu dihukumi haram. Upami ayat dugaan kuat itu berlebihannya bukan makruh tapi dihukumi haram. Ternyata kadang kita bisa terima bahwa al-hukmu yadullu ma'illati, hukum keputusan dalam fikih itu berputar sekitar alasan. Kalau alasan berlebihan tapi tidak ada dugaan kuat sekedar makruh, bukan ayat dugaan kuat bakal terlanjur masuk ke rongga, maka itu dihukumi haram. Masih ada waktu? Masih? Belum deh. Entos baik. Ya. Tos sakitu baik di mana istiqomahan. Karena panu diterangkan teu saayana pada sunnah umur istisna henteu, tapi saayana aya dina kitab supaya orang yang memahami yang paling tidak 100%, 90% seperti dalam ilmu yang kitab. Ngaos kieu teh urang tabasukan mudah-mudahan berkah doa anak urang. Tos sakitu bae. Sate acan ditutup urang maos sasarangan suci doa yang dianjurkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa itu? Bersyahadat, minta surga dan minta diampuni dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. As'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar. As'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. As'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar. As'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. As'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar. As'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwwun. Allahumma innaka 'afuwwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Ya Karim, ya Karim. Nah itu bae mungkin aya manfaat akan di bulan sadaya. Nah, pasti nama anjuran ieu sanes nalika bade buka bungkul tapi salami Ramadan, salami berpuasa Ramadan sangat dianjurkan. Saat itu baik kira lalu melakukan Rasul. Hadayan Allah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi